tugira twinjire mu ijambo ry'uno munsi, ijambo ridasanzwe kandi rijyanye no ku kwezi. Ngomba ko wowe uryakira riwe mu mutima wawe kandi rihindure ubuzima bwawe bwa none n'ubwa kazoza. Amen. Uku kwezi ni ukwezi ko kwibukwa n'Imana. Hari abatabyumvise. Uku kwezi ni ukwezi ko kwibukwa n'Imana. Mumbwire ati kwibukwa n'Imana. Subira kandi mumbwire ati kwibukwa n'Imana. Turasoma Itanguriro 22 kuri 16. Urashobora guhura n'umuntu mwibarabara akaca kubwira ati we sinzi aho ndakuzi. Acumubwira ati je ndi umwene naka. Ati okay. Hahandi muntu uzenya ati bikaca biherera ngaho. Ati ndakwibutse kwere. Bikagarukira ngaho. Arundi agutelefona ati ati maze iminsi nagutelefona ati sinzi ngenda kwibutse nari maze iminsi. Ukarindira ikibukabura. Hanundi akwibuka akakugemurira kumbure utujumu cyangwa akanyama cyangwa uturaya cyangwa agafana, ugakanywa bigahera. Ariko wibutswe n'Imana ndugu yangu ibihera, kandi uzokwamura umugisha n'abandi bazokujya kumugisha, kuko uzoba wibutswe n'Imana. Nukwezi ko kwibukwa n'Imana. Igitabo cy'Itanguriro 22 ku murongo wa 16 kugeza ku 18. Turasoma mu izina rya Yesu. Ati ndirahiye nikuhoraho agize, kuko zivyo ntunyime umwana wawe kandi ari kinege. Eka mbere no kuguha umugisha zowuguha, kandi no kugugwiza zokugwiza, zogwiza uruvyaro rwawe. Gusezeraniye Imana yibuka amashikanwa watanze, Imana yibuka ibikorwa wakoze. Nibigenda kagirire. Kuno kwezi n'ukwezi ko kwishuza. Amen. Imana yibuka ibyawe, wibuke. Hari umuntu yitwa Mordekai, umwami yaramwibutse kandi yarakize, ariko ngomba ko wibukwa n'ijuru. Zaburi 20:3. Zaburi ya 20:3. Yibuke amashikanwa yawe yose, yakira ikimazi cyawe cyosheje. Reka Imana yibuke amashikanwa yawe yose. Uzi amajoro zindi gukora ibikorwa by'Imana bigende zero. Uzi amasengesho ukora agende zero. Uku ni ukwezi ko kwibukwa n'Imana. Ariko Imana hano kandi yavuga ngo yibuke amashikanwa yawe, yibuke n'ikimazi cyawe. Hari ikintu gikora ku mutima w'Imana, ikimazi. Amen. Hari ikintu ushobora gukora ku mutima w'Imana, Imana yiri kavuga ati no. Ikisanga yavuze ati ndirahiye. Kuko sishobora kurahira isi, sishobora kurahira ijuru. Ndirahiye jewe Imana ihoraho, ko no kukugwiza zo kugwiza, ko n'akazi zoguha, ko na wa mugabo nzomuguha, ko na wa mugore nzomuguha, ko na ya nzu ndayiguhaye, ko na ya modoka ndayiguhaye. Bivana n'ikintu ukoze imbere y'Imana. Hallelujah. Gukizwa dukizwa ku buntu, ariko umugisha urawukorera. Urabaza Yakobo kugira ngo ahindurwe izina abe Isirayeli, yafashe umumarayika ari Beteli, aramufata amugira ati sikuachilie mpaka unibariki. Icyo si gikorwa yakoze. Aburahamu kugira ngo akorerwe igitangaza cyo kubwirwa ko agiye kuba sekuruza w'amahanga yose, nuko yari yatanze umwana wiwe w'ikinege Isaka. Amen. Ariko ndazi Imana ikubwiye uretse umwana ikintu ufise kimwe cyonyene mu buzima ntacyo wotanga. Umusore umwe yagize mariage. Haleluya. Vuga uti mariage. Nyamusore agize mariage,
bakira ba jeune marié bakimara 2 semaines indwi zibiri inzara ikiratera muri ico gihugu. Inzara imwe ya mvako. Baravugana na madamu wiwe ati sheri shushurazi abakigira mariage ko baba bacitana utwo tuzina. Acha mubwira ati tubigenze gute? Barabiyaga bacavuga ati rero dutume tugenda utumuja umugore acabwira umugabo ati utumuja kurondera aho ucingero urondera ahantu atamapfa ariyo urondera ingene uzokora utuzanire natwe. Umugabo aragenda mara iminsi myinshi amezi menshi mu nzira ashikira ahantu kuri hatagira inzara ku mupatro nyene yifise. Nyamupatro amubajije aramubwira ibimuzanye. Wa mupatro acavuga ati mujeni Maria acavuga ati jewe nkeneye ko nokora maze igihe cyose nzokora umushahara wanje uzowike. Hamani yagera ko naha uzompakururure umushahara wanje wose ngende ndawutwaye kugeza iwacu. Birumvikana ko yarazaniye umuryango. Amen. Arakora imyaka 2 kugeza imyaka 20. Wa muryango nturapfa. Mugaye Imana ishima umuryango ntiwavuye upfa. Ndakubwira ivyahabaye. Wa mupapa nyene urupango canke patron acaramubwira ati bo wa mugabo aramubwira ati rero ubu 20 ans iraheze imyaka 20 iraheze ingira ntahe nyegeraniriza ivyanje byose ngende iwacu. Wa mupapa acaramubwira ati ndaguha ikibazo kirimo ibibazo bibiri. Ejo nzoguhemba uvuga ko ugomba kugenda ejo. Nzoguhemba ugende. Ariko ndagusavye wiyumvire neza. Mbega ndaguhembe ivyo wakoreye canke ndaguha impanuro zizogufasha mu buzima. Swali je naje guca kanoti umuryango nasize umerewe nabi imyaka 20 iraheze. Impanuro zizofasha mu buzima impanuro nzozijyazo. Arambwira ati ntunyishure ryama usinzire byo mu gatondo uzombwira ico wipfuza muri ivyo bibiri hama ndagutekerere ico ugomba aba ari cyo uzojana. Wari kumwishura ngo iki? Umushahara? Wa mugabo aravyiyumvira ati impanuro n'umushahara icanzanye n'umushahara. Mugaye impanuro nazo ziracha kumfasha gushika kuri vyinshi. None umushahara mugabo nawo umuryango urandindira imyaka 20. Mugabo ararondera ico yofata arabura. Mugabo arafata reka mpitishemo homba karinde girasha. Ati jewe mu gatondo ati jewe shaka impanuro. Ati kwari wavyiyumviriye neza? Ati wavyiyumviriye neza sawa. Ati reka ndaguhanura. Aca mubwira ati akiri impanuro irimo ibintu bitatu. Ati cyambere nuze wipfuze guca mu nzira ya hafi, kuko ivya hafi urashaka kuvyirukangamwo ukavugiriraho ingorane. Uzuce mu nzira nyakuri ikwiriye urindira igihe cy'Imana ivyo Imana yagusezeraniye uzobona ubishikako utabizi. Havyumvise ati kumutama nkuya manuye nk'ikintu nk'iki. Inzira ya hafi ngira ndayijemo akikonyoza yo kuguru acayibuka ya manuro ya mbere. Ntuze wihutire kwinjira mu vya hafi vyihuta cyane ugende ndogo mugabo uce mu nzira vyagenewe uzoshika ku masezerano Imana yagusezeraniye. Acaranka guca muri ya nzira ati reka nicire mu nzira ya kawaida ya mbali mugabo sanzwe nzi. Agaze imbere asanga abantu bariko bararira ati namaki ati yo hari abantu bapfuye muri kakayira ka hafi ati kuziyemo ababandi ntiworaba ati abantu bose baciye muri kajya kayira barabishe. Acavuga ati asante Yesu nakize. Aragenda iminsi irarengana urumva yaciye mu nzira ya kure. Ashika ahantu kumuhana asaba indaro baramwima indaro. Bamubwira ati mugabo rero ryama ku musaya w'inzu ntaco. Avuga ati wasi nta kundi ajyama ku musaya w'inzu. Aza yumva mu nzu umugore n'umugabo bariko akoma induru ati tabara.
wa mugabo avyutse ngo aje gutabara yinjire ngo aje gufasha yumva umengana umugabo ariko aragwana aje gufasha umugabo ntamwice aca yuka yamanura igira kabiri ati bitakuraba aca avuga ati none ngo uyu mugabo ntava yica umugore wiwe ati reka niryamire araryama. Uyo mugabo yari umujene mariye nawe nyene byatsa no kumenga ariko akubita umugore. Mugabo wari yamwimye indaro yari serugo mutama w'ugo rupango. Mutama w'ugo rupango avyutse mu gatondo asanga wa mugabo aracajyamye kuri wa musaya w'inzu ati uracabawe atura uruwahe aramubwira ati ndatangiye kubona kiriho ati uyu muhungu wanje afise ibisazi byama bimufata mu ijoro ati kandi bimufashe yamafata umupanga agatabaza umugore nawe agakoma induru uje gutabara wese mutwe ucugenda ati no kubera ko utaje gutabara kandi wajyanye ku musaya w'inzu ambwira ati mzee yacu aje ndafise impanuro ngaha ngende gwako aracasigaye cyanyuma aragenda agira shike nyene kumuhana arahabona nkariya bugorovye nka saa 11 ashitse imikati ibiri yaheze asiganye wa mukati umwe azabona madamu wiwe mu rupango aricaye ku gatebe hari ikindi kintu c'ikigabo kimwicaye ngaha ku bibero kiriko kiramera nk'ikimwagaza mu mutwe kimwenga kiriko kiramutora inda iki. Ubwo rero nibagiye kubabwira ibyo basezeranye ubwizigirwa ati kugiye ari uzoba umwizigirwa naje ngume ndumwizigirwa. Wa mugabo avuga ati imyaka 20 ndi mu gahinga ngiye kumurodera ubuzima none rabi byo ariko aragira arumva nyine kwa shavuye afata urubuye ati nje ntura ko ubwo nyine uravyumva nawe ntivyo kunezera nawe 20 mugacari yumvira ya mpanuro acavuga ati je shavu reka njyame basi njyame ngaha ihanze y'urupango ejo kumuri shavurizo waryaheze nzinduka ishavu ryaheze mu gatondo acaragenda ishavu ryaheze arashika mu rupango umugore amwakira wa mugabo ati ariruka ya sheri toka kure murabona ibintu wakoze ejo kana bibonye kiya kiyawo cyari kigwicaye kubibera umugore agatwinga ati uya bara gutwenga cyane umugore aterega ni wa muhungu wawe nuzi ko twari tumaze 2 semaines tugize mariage egaje nasigaranye imbanyi umuhungu amaze kugira imyaka 200 wari kuva wica umuhungu wawe n'umugore wawe ngingu cyarakuze nta wundi mfise niwe tuyitwengera niwe tuyiryohererwa nta mugabo nta kindi urumva niwe twibanira nta wundi era ndamuhamagara we nakego uyu niwe papa wawe aravye gisore bareha wa mugore aramubaza ati n'imyaka 20 zari vyuzanye wa mugabo ate ngo mukati mukati imyaka 200 ati yaramaye impanuro zaramfashije nari gupfira mu nzira atoya ntavyo amampanuro nga icari kikujanye yaramahera amugabo ati akira basi dusangire umugore ati nta kundi ko ariyo patro yaguhaye dusangire reka tusangire bawumanyaguye gutya basanga mu inzahabu haleluya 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 izo mpanuro uzigendere mu buzima amen nuze wihutagize inyishu yawe irahari nuze urabe bitakuraba ni wirebere hasi nuze ukora ikintu nishavu ryinshi ibyo byose bizorengana ujya mukate ni wawugurura uzosangamo inzahabu ndakubwije ukuri umugisha wawe ntabwo uri mu majambo umugisha wawe ntabwo uri mu bintu bindi cyangwa mu ibahati umugisha wawe uri mu gikorwa uzoba ukoze ku Mana. Umugisha wundi nawe ku isi uri mu maboko yawe mu bikorwa by'amaboko yawe ugumye uryamye uzopfura umukene wongo kweli